Di Hamo Kadongan, jumpa musai di Renungan Palabok Roha di channel YouTube YKB Palabok Roha Marhata Batak. Ia renungan sadarion di enek do sian sada Korintus 10 ayat sada 110 namar judul Pangujunan. Do hotodolanna sian sada Korintus 10 ayat 10 di dasahali tardapok ma sahala karyawan membuat hepeng ni perusahaan. Di perkarahon pimpinan ni perusahaan ni ma tu pengadilan. Gabe di penjara ma karyawani. Uju didapoton keluarga ni karyawani ibana tu penjara di doki bana ma. Tanya ko kamu auda asa margogo au mamolus pangujunan non. Uriani Tuhan, pangujunan sajuk-juk do taripu marharoroan holan sia duru ni dirita. Manak sipata tarajumi doi marharoroan pangujunani sia debata. Di peristiwa hadadabu ni bangsa Israel. Diantoi debatado nasida. Di Ramoti jala diurupi debatado nasida. Di leho debatado pilihan di nasida lau porsea jala mangasahon debata manang nadang. Alai dipilit nasida do mangalo debata jala maswadahon debata. Tentu ikon bertanggung jawab do bangsa Israel di dalam napinilit nasidai. Uriani Tuhan, kita pe bertanggung jawab do dia kapabahenan nang parulat tabe. Dang boy salahonota ngolutta. Manang dang boy gabe salahonota debata. Debata do namadok paboa di sude parnguluat tanaborati urupan ni debatado hita damujunan na hita lobi sian gogotta dang luason na sasada hita mamulus dalan na maulih asal ma porsea hita di debata. Amen. Songonima renungan di hita sadarion unang lupada like subscribe jala bagihon tuak kadongan alamar hite nadohot do hita marparita nauli rap dohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Mauliate Oras. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.